Malawian cameras. Kwa amene simumadziwa mukuyenera mudziwe lero kunena kuti ng'alulization ikamachitika simayang'ana nkhope, simayang'ana chipani, iyoyo imangong'alula ndipo siyang'ana kuti ati kaya munthuyo ndi m'busa kaya ndi CEO wakuti kaya ndi wachipani chanji kaya ndi bwana otani kaya ndi wa bizinesi otani. Ng'alulization ikafika imangoswa kuswa basi. Ena amandiyimbira dzulo mafoni kumandifunsa kuti kodi mwatani kodi ikumveka ngati ng'alulization yanu iyi mukuchita ataki convention ya DPP. Ndi nayankha kuti tuwe imeneyo ndi kung'alulako sitimaona nkhope. Activism yeniyeni imayenera izikhala well balanced. Munthu amene ali activist kapena activist samafunika kuyang'ana nkhope kapena kukondera wina aliyense. Imangofikapo nthawi kumuyong'alula kung'alula basi, wina khaya zimpweteka khaya sizimpweteka, zimenezo ndi zace. Nthawi ina acheya Abakiri Muluzi akulamulira dziko lino adanenapo kuti kulamula dziko ndi serious business. Ndakhulupirira tsopano kunena kuti kulamula dziko ndi serious business, ndipo ngati susamala, ngati ukulamula masitayilo ako olamulirawo, ngati sukhala mwa serious, ndiye kuti ukhoza kulisandutsa dzikoli kukhala la drama. Apatu tsopano mukhoza kuona Malawi kunena kuti atsogoleri onse amene apita mbuyomu anali anthu a serious kwambiri, ndipo akanakhala kuti ena omwe alira amabwerera ndi kumapereka upangiri wa leadership, ndiye kuti lero tikuziona zimwene anthu ena amene ayamba madrama awa bwezi pano zinthu zimwene atazikonza bwinobwino. Chifukwa ku Malawi kuno mosanamizana mosabisa apatu kwayambika tsopano what we call Tonse Alliance Ensemble Theatre, and the journey continues. Chifukwa pena paliponse tundi drama, ndipo anthu amene mmasowa entertainment mukhoza kumangoonera entertainment ya ulere, ndipo ndikukhulupirira kuti anzathu awa amapanga entertainers of the year IMBC amene amasankha maakitors okuti samaziwika samaoneka olopanga mafilimu kungomva kuti amene amatsogolerayo ndo wakuti amakhoza kumusankha kukhala best actor. Ulendo ono entertainers of the year ngati sisankha vice president komanso president wa dziko ngati ma best actors, ndiye kuti ndino anthu okondera kwambiri. Apatu dziko lafikapo pa inde pa drama yeni drama. Ngati wina saitanisa anthu kuti akaonere ku holo chaka chino ndikukayika kwambiri. Kwa akuluakulu, yes, cheya sananame kuyendesa dziko, it is a serious business. Kuyendesa dziko sizachibwana iyayi, kukufunikira serious minds. Ndipo apa ndi pamene ndaona ine kunena kuti ntchito ina iliyonse imafunika orientation kapinanso kukakhala training imene yayitali kuti munthu uziwe oloza ku parliament zomwezi kuti munthu ukhale member of parliament kapena councillor umayenera upite ku orientation. Tikanapemphanso akuluakulu inu amene mmaziwa za malamulo bwezi panonso ofesi ya president ndi vice, anthu aja akakhalapo akuyenera kumapita ku orientation kumakaphunzira aziwe the do's and don'ts. Kodi ntchito ya upresident ndi chani nanga ntchito ya uvice ndi chani, chifukwa ngati sitisamala imene ndi imachedwa kuti Tonse Alliance Ensemble Theatre. Anthu akumva kukoma m'mizimu, ndipo tu kampeni ibwerayi ngati wina sakakumba manda ndikukayika. Anthu tikuli kupangisa zodabwisatu. Asa
wina pakana wafika ku Italy kukapepesa maliro pomwe mwina panchewu pasanafikepo kutyolo sanapiteko kuja kumachoda ku Kasungu Mangochi kumene kunatisiya anthu aja angozi ya pa 10 June. Anthu asandusa maliro aja tsopano kumangopepesa pena paliponse wina kuna kulikonse kumangopepesa lero tili pa Italy mawa tikhala tili pa Germany bwanji kwafuza kuti mabwera kuzandani tabwera kuzapepesa maliro chikhalire nicho atatu olo pachikangawa pomba kungoyimapo tamona president wa ziko anapita ku North kumwambo ujawo wa Angoni anadusa pompaja chikhalidwe chakuno ku Malawi ndichonena kuti munthu mati m'bale wako akamwalira pamene anachitira ngozi pomakhoza kuyimapo mwachisanzo pali nthibe apo azimayi ena anamwalira akupita kuchiriza zaka zambuyo mu akatolika amapita kuchiriza pa galimoto anapanga ngozi pali nthibe apo koma timaona tikamadusa pamene paja pali chipilala chokongola abale awo amayimapo ndikumapangapo mapemphero ndikupereka ulemu koma siku notu director wa drama group wadusapo pa chikangawapo kupita ku mwambo wa Angoni olo kungoyima kungoperekapo ulemu kuti ningoona kuti kodi ng'ono wanga uja ngozi ija inachitikira pati nayenso vaisiso ali kumpoto konkonso olo kungoyimapo kuti abale anzathu ajatu anapangira ngozi apa ningoonapo ndiperekepo ulemu ndiperekepo kapuleya ayi ndithu kungodusapo amene akumapanga zodabwisa ndi anthuso kuti sizikuwakhuza ayi mwachisanzo tangoona ni zimene wapanga Peter Mutharika asanayambe convention yawo ananena kuti akuluakulu tiyike mphindi imodzi yokumbukira abale athu amene anamwalira pa ndege onomwe anapanga zimene zijazo anthu ndikukhala pa 1 minute kukumbukira mizimu ya anthu amenewo komatu anzawo amene anapangisa kuti alowe mbomawo amene anapangisa kuti chilima amene anapangisa kuti awinewo facha anthu aja anawina chifukwa cha malemu chilima tinene chilungamo anapangisa convention yawo olo kukhala ndi 1 minute olo pena paji kumadabo kumane kuti iwe Peter Mutharika iwe ndiwe ndani chifukwa nthawi ija boma limatengedwa akanakhala munthu wina akanakhoza kuyambisa nkhondotu koma Peter Mutharika iwe ndiwe ndani ine ukumandidabwisa kwambiri chifukwa olo maliro aja atachitika ukanakhala wina sukanapitako kumaliro kujako akanakhala ena akanakhala kwawo azingodya mapwemvupwemvu koma iweyo Peter Mutharika wandidabwisa kwambiri wapezeka kuti kumaliro kuja unapita kumalirotu kwa munthu amene anatuluka muchipani mwako ndikukayambisa chache ndikukakulandaso boma koma iwe kumaliro unapitako kuchoka pamenepo wapanga zina zodabwisa kwambiri kupezeka kuti siku limene mmapanga ini convention yanu imene ena yapweteka kwambiri komanso kumene ena aphwasamukako ku convention iko unakhala ni 1 minute silent even kulankhula kwako kunali koyanjanisa kuyitana zipani zina zosiyana kuzakhala nawo kumene kuzipani zosusa ndiye ndikumafunsa kuti kodi iwe Peter Mutharika iwe ndiwe ndani chifukwa ukuoneka kuti iwe ndiwe oupeza mtima ndikupempheniso tu bwana kuti mukamapita kumpoto kuja munalengeza kuti muzapangisa nsonkhano kuja mukayimepo pamene pajapo muikepo mapemphero pachikangawa paja mukayimepo chifukwa mwaonesa kuti muli ndi nzeru zina zapadera ngakhale ena akhoza kuzitengera zimenezo kukhala kampeni koma inu bwana siku lina mukamapita kumpoto kayimeni chifukwa taona awa atonse Alliance Ensemble Theatre director wache komanso osatira wa director wa drama group imeneyi adusapo pamene pajapo pachikangawa paja kuyiwalazo kunena kuti olo kungokhala ndi chidwi kuti anzathu anafera apa tiyime timakhala nawo limodzi tiyime tiperekepo ulemu ayi ndithu kungodusapo
ulendo kumpoto kumakapanga madrama tonse semupita as the journey continues. Koma chakachitwa linyundu, chakachitwa linyundu. Ai, tithokoze anthu aja akunkhotakota. Mutamva zulo kuti ndege yagwa munathamanga, ndi pamene mwationesa inu chisanzo chabwino anthu akunkhotakota. Amalawi amene timaziwa ife ndi amenewo amathamangirana nthawi ya mavuto, ndi pamene taziwa ife kuti ndege ikagwa anthu amakhonza kupulumusidwa. Mwatiphunzitsa ndinu anthu akunkhotakota. Zikomo kwambiri anthu akunkhotakota, Mulungu akudaliseni. Ife sitikaziwatu kunena kuti ndege ikagwa anthu amakhonza kupulumuka. Sitikaziwatu kunena kuti within few minutes ndege itagwa anthu akhoza kupita nikukapulumusa anzawo. Chimene ife tikuziwa nchonena kuti ndege ikagwa madera ambiri ndiye kuti anthu amaberedwa pamenepo, mafoni amasowa, matayi amasowa, zovala zimavulidwa, sapato zimavulidwa. Koma inu anthu akunkhotakota, Mulungu akuyendereni mwapaderadera. Makamakaso zino ngakhale tamva kuti anthu ena akusowa, koma mwatipasa chisanzo chabwino anthu akunkhotakota, kunena kuti ndege itati igwe sima anthu onse. Ndege ikagwa amakhonza kupulumusa anthu ena. Taonani mwapulumusa mzimayi uja. Komanso tamva kuti asozi munalikalikiriki kusakasaka anthu ena within few minutes. Pome ikapita kwa Wandaleku ndiye kuti Wandale zimene zisama alibe nazo ntchito. Iye chimene amaziwa kuchezera ndiye kuti ndi ku convention. Wandale azigonaso pa mpando pakana kugwa pa mpando. Koma akuluakulu amene agwa ku DPP mmagona kwa basi. Komanso anzathu amene munapanga convention yanu ku BICC kunali kugona tumikonono nkati. Koma 10 tikasake ndege 0 kwa 10. Apa anthu akunkhotakota mwapangisa manyazi anthu ena amene amazitenga ngati ndi ozindikira, kunena kuti munthu ukunza kuchezera kusakasaka chinthu. Inu taonani mwachezera pa nyanja ya Malawi kusakasaka azungu tokuti kuno sikwawo, ndipo akamati the warm heart of Africa zikugwiradi, inu munathamanga kukasaka anthu. Kunoko ngati anthu angachezere ndiye kuti ndi nkhani ya ku convention ndi ku chalichi. Komanso ku chalichi koto akukachezera kuti azikanyengako, osakhala kuti azikapemphera kwa Mulungu. Ndi mmenetu ili ziko lathu. China chilichonse chalowa libolonje usayembekezereko zabwino, kunena kuti amene zililimu ndiye kuti china chilichonse chiyenda mu ndondomeko ache. Kunoko ku Malawi kuno china chilichonse chinasokonekera, ulamuliro utabwera china chilichonse chinasokonekera. Ino tangoonani zimene zachitika ku MRA. Timuthokoze John Bizwig amene waseva mokwanira kwaseva Malawi with integrity. Pano wasiya udindo. Tinkayembekezera kunena kuti mmene John Bizwig akuchoka ndiye kuti pampando pamene papakhala deputy waje, chifukwa kwina kulikonse in the world kumakhala bwana ndi osatira. Chimozimozinso upresident kuliso president ndi vice yaje. Kuchimozimozinso ku sukulu ya uphunzisi yomweyi kumakhala headmaster ndi deputy. Kuti headmaster yakachoka deputy akhale headmaster. Koma osakhala kuno ku Malawi. Tathamangani mukaone zimene zachitika kuja kumachedwa ku MRA. Deputy amene anayenera kuti akhale pampando wamkulu wa commission, akhale commissioner, lero tu atenga munthu wina wapambuyo ndi amuuza deputy uja kuti iwe uzimphunzitsa uyu.
ndimene ili ndimene ili tonse ensemble vietatu zonse zosokonekera. Olo masiku ano kuti munthu akanyamuka munthu kupita ku treasury kapena kupita kuboma kuti akafunse pension yace, akumamfunsa kuti iwe zina lako ndani, lemba madandaulo ako tikuthandize. Ndiye akumanena kuti lemba dandaulo wanga ndi mwana wa sukulu, akumbweza. Ndi akubomako akumalemba kalata kumutapisa malipiro ace pang'ono, koma malipiro kapena pension ikumakhala fees ya mwana, imene imachera kuti Tonse Alliance Ensemble Theatre azijene kondi